Roma ita tuso. Suaksoni ma di hamuna raja ni pamuran nami, raja ni marga harianja. Nunga mangara debe hami hula-hula muna marga tapu bolon. Marsuara mauna mangboru. Gabe raja nami. Amang pandai promosi nami. Yang masuk nama raja ni ulola nami ni abang adur akau duranda. Beda mu majo godam tamu tamu ni. Gabe mang gabe. Estem nami, rak masuk maita estem perdomuan.